Hello, this is Cynical, and welcome back to XBlaze Code Embryo. Let's load up the game and jump right on in from where we last left off, if we can go to it right here. 5-6, peaceful times. It was a rare, peaceful, and joyous day. Hinata wished that it could be like this all the time. Yes, in the previous episode, if you have not watched it, I will post a little thing, icon, it should pop up right in the top right of the screen. It'll take you to it if you click on it. We had a little pool party, which was, it was okay. Some little fan service every there and then for the guys and girls. So, yeah, it was a nice little episode. Some action, too. But hopefully we can get right back into the action. So, well, without further ado, let's continue. No, that's okay. 知らないわよ。何、どうしたの？あ、ごめんなさい。何でもないわ。あ、うん。S、ここのところディスカバーコールを聞かないけど、この辺りにユニオンはもういないのかな？いいえ、当夜には報告していませんでしたが、ユニオンが殺害される事件が複数件起きています。え、ユニオンが？もしかしてたまに起きてる殺人事件って？はい、リッパーの犯行です。リッパーだって？その結果、私たちの任務を遂行する機会が減っているということです。なんか複雑だな。ああ、トーヤちゃんにエスちゃん、ここにいたんだ。ひなた、何か用件でしょうか？お？特にないけど、ダメかな？問題ありません。よかった。追い出されたらどうしようかと思っちゃった。いや、そんなことしないっていうか、屋上はみんなのものでしょ。トーヤちゃん、今日はあったかくて気持ちいいよね。聞いてない。まあいいけど。あれ、トーヤちゃん何か言ってた？いや、なんでもないよ。晴れてて気持ちいいよね。うん。あ、そうだ。どうしたの？私の名前ってお姉ちゃんがつけてくれたんだよ。あのね、私がお日様みたいに笑ってたからだって。へえ、それは知らなかったな。確かに日向はそんな感じかも。そういえば S の名前の由来は何？結構変わった名前だよね。わかりません。あ、そうなんだ。意味とかないんだ。知りません。あ、うん、聞いてごめん。あ、そっか。あ、でも可愛いからいいと思う。S は可愛い名前なのですか？うん、可愛いよ。トーヤちゃんもそう思うよね。え、あ、うん、そうだと思う。ではそのように記憶しておきます。なんだかよくわからないけど、よかったのかな。まったく、学校の連中といると疲れるな。興味のない話題ばかりでつまらん。昼はこうしてゆったりネットを見つつ優雅に一人で食べるに限る。さて、今日もリブログに精を出すとするかな。So you're a blogger. Why? I just don't understand that, but sure. Okay. Just brush it off. トーヤはあまりアニメとか見ないのね。うん。クオンは医者なで見てたの？Wait, what? この声はあの魔女とカガリ。 Where are you exactly? I think we're on the roof. Was she behind that little air? What? イシャナの友達が好きで。 Yeah, see? There's like a little additional top to the roof. Was she behind that the whole freaking time? And since did Kyun get up here? What? I'm missing a lot of stuff here.
その友達ってどんな人なの？エルスって言って私の親友なの。変わってるけどいい子よ。その影響で私も妙に詳しくなっちゃったのよね。こいつ、そんなこと言いつつ実はハマってるタイプだろう。私にはわかる、わかるぞ。 Whoa, chillax, my Oh god, man. そうなんだ。ひなたも僕もあまり詳しくないからな。せっかく日本にいるんだから、トーヤも見てみるといいわよ。確かに聖地だらけの本場で見ていないというのはもったいないな。そうだね。おすすめのアニメとかあったら教えてもらおうかな。ええ、今度教えるわ。魔女の好みなどたかが知れている。今度私のライブラリーの中から厳選したものをくれてやろう。 Dude Mate, just take a chill pill. Oh my god. 楽しみにしておくよ。ところで、トーヤって日曜日の朝は何してるの？日曜日の朝？どうして？エルスに日本では日曜日の朝は特別な時間だって聞いたのよ。 Really? Sunday morning, is that a thing? 日曜の朝の特別な時間だと？そんなの決まってるだろ。 Whoa, okay, I'm so... Just because I didn't know Sunday mornings were special over in Japan culture and shit does not mean I'm dumb, okay? Take a chill pill. I never knew that, okay? Okay? I'm from the US. I don't know these things. 僕は大体寝てるかな。 S は熱心にテレビ見てるみたいだけど。ほら、That's what... 特撮番組をやってて。 For over here in the US, that's Saturday mornings. Well, it was back in my day. 何？I don't know about right now. I think it's Friday nights, the Friday mornings or something like that. I don't know. 特別な時間って、もしかしてそれのことかしら？よくわからないけど、そうなのかな？ええ、そんなこともわからんとは、情けないやつめ！誰？ Oh, got caught. Me. あなた、この学校の生徒だったの？ You just figured that out?出てきてしまった。 If you just want to join in on the conversation, you could have just said, you know. もしかして今の話を聞いていたんじゃ。 Yes, she was. 一切聞いとらん。日曜日の朝のことなんて何も知らんぞ。 You just contradicted yourself? やっぱり聞いてたんじゃない。 うるさい。私は忙しいんだ。 S と話があるからな。え、何の話？大事な話だ。じゃあな。ちょっとメイ、何なのよ。そう。Is the music a little bit loud? Let me see if I can actually change that up. Sound. Wouldn't it be BGM? Yeah, it would. Okay. I don't know. I think right here is good, right? Maybe.Okay. Dare ka in no ga? Drunk. Nan datta konna toko ni tsutta tte? Is that really your concern?ああ、あれか？あんたも酔いざましか。How the hell do you go down to, I'm guessing that's a pier, to sober up? How does that make sense? ならちょうどいいや。Perfect timing. この先でもう一杯と行こうぜ。俺が付き合ってやるからよ。If you were going to the pier, to sober up...Then why would you go back to a bar to get drunk? There's no logic in this. There's just none. None. お前は何を望む？ Oh, oh, oh. 何すんだ、いきなり。Nice. CG there. Hmm. 体が…熱い。Whoa.
Yeah, I bet burns there, boy. God damn, whoever voiced that has the lungs of an angel. Kidding. Inadequate vessel. Am I good? どうや、新たな変死事件が発生しました。Hold up! Things are changing! Wait, seriously? None? Nothing? The only thing that changed was this right here. Why did that change? Why? Anyone else? No. Huh, weird.なんだって。機関から得た情報では、被害者は会社員、男性33歳、遺体からクリスタルの発症痕が確認されています。クリスタル removed? But then that was the Ripper, not Setch, right? Unless he's doing it too. ユニオンが被害者、やっぱり犯人はリッパーなの。死因はゲインアートによる肉体の崩壊です。リッパーとは被害者の状況が一致しません。これは連続変死事件と呼ばれる一連の事件に共通する特徴です。連続変死事件、あの事件の被害者は全員ユニオンだったってこと？はい。遺体の情報をより詳細に解析した結果、クリスタルの発症痕があることが確認されました。レイが？ゲインアートが起きた場合、クリスタルが消滅する特徴があります。遺体の状態も良好とは言えないため、解析に時間を要したのだと思われます。ごめん、ゲインアートってどんな状態なの？ゲインアートとは、ドライブが発症した際にクリスタルが暴走し、魔素の吸収が止まらなくなってしまう状態です。魔素の吸収？魔素って？すべてのユニオンは空気中に漂う魔素と呼ばれる特殊な粒子をクリスタルから吸収し、ドラ…そんな危ないものが空気中に…今この辺を漂ってるの？はい、極めて微量ですが、私はこの吸収量を見てクリスタルを目視せずにフェーズを判定することが可能です。へえ。クオンの魔術やメイの陰陽術も魔素を利用して事象を起こす技術です。ユニオンは技術を必要とせず、感覚的に魔素を利用しています。そういえば前にクオンがそんなこと言ってたような。それでその魔素の吸収が止まらなくなるとどうなるの？はい、その吸収速度に体組織が耐えきれず崩壊、結果ユニオンは死亡します。あれ、ちょっと待って、発症して死亡するなら変死事件は犯人がいないってことだよね？いいえ、ドライブのゲインアートは自然発症では起きないという結論が出ています。どういうこと？被害者は人為的にドライブを発症させられた、つまりドライブを発症させるユニオンが存在するということです。発症に成功すればユニオンとなり、失敗すればゲインアートが発生、死亡に至るようです。そのユニオンはユニオンを増やしているっていうのか？リッパーじゃないとすると誰が？ドライたちの仕業よ。クオン、聞いてたのか？ドライって確か10世の。Still nothing new. Why does it keep saying that there's something new though? Is it bugged? I don't know anymore. Okay. 声が聞こえたものだからごめんなさい。いいよ、気にしないで。今聞いた変死事件の被害者と医者なで見つかった被害者の状況が一致しているの。ゲインアート。ええ、間違いない。彼らは医者なでも同じ方法で人を殺しているわ。それも魔導書のためなのかな？
それとも真の目的はさらにその先、エンブリオか。母さんがわだつみで作ろうとしていた。推測はいくらでもできる。何にせよ彼らにこれ以上罪を重ねさせるわけにはいかない。一刻も早く居場所を突き止めなくては。でもどうしたらいいんだ。トーヤ、エス、少し協力してもらえる？ああ、もちろん。いいよね、エス。問題ありません。ありがとう、感謝するわ。私と会った時にここで起きたこと覚えてる？ There we go. Okay. Body found at the wharf. A new victim?Miguel, let's read it. This morning around 8 a.m., a body was discovered near the Shin Yokozaki Wharf. I don't know if I'm pronouncing wharf right, but oh well. Like previous corpses connected to the recent killings, it appeared to be a badly burned, making a positive identification difficult. As the police are convinced that this murder is connected to the others, they are making a concerted effort to identify the victim in hopes of finding a connection to the other crimes.What's for dinner? I don't know. Oh, God. Yeah, I'm not gonna bother reading this. If you want, you can pause and read. Okay, why can't I exit? There we go. The truth behind all of the killings. Ooh, really, the truth. Okay, show me, show me. In Japan, there is a super secret organization that is doing research on the creation of synthetic soldiers. In addition, they are also creating zombie soldiers that cannot be killed. Really now?The murders are actually the result of their experiments escaping their research facility and being found by civilians. The reason why there's no new information about the killings is that they don't want the truth to get it out and are forcing the media to keep quiet. Conspiracy theorist crap. That's funny. Alright, well, anyway, continuing on. 急に爆発が起きて、あの時私は町中に張られた結界の位置から10世の居場所を探していたの。その一つがここにあった。そんなものがいつの間に。それがいくら見つけてもまだまだありそうなのよ。一人で探し回るのは予想以上に大変で。わかった、それを手伝えばいいんだね。ええ、うまくいけば彼らの潜伏場所を特定できるかもしれない。無駄になる可能性もあるけど、まずやれることをやらないとね。それで僕どうやって手伝えば。私が探知可能になる魔術をかけるわ。目を閉じて意識を集中して。終わったわ。次は S ね。了解。メイに呉服をくっつけられたことを思い出すな。メイってあのツンデレのデレがないチッカーのこと。Yes, the bitchy little shrine maiden. なんだか妙にトゲトゲした言い方に聞こえたけど、仲悪いの。Well, they are rival clans or something like that, so yeah. 私は何もしてないのに、やたら突っかかってくるんだもの。なんで私がそんなに責められなきゃいけないのか、理解に苦しむわ。I don't know why either. I mean, I like you. You're a cool character. Oh.メイって確かにツンツンしてて、理不尽に怒るけど、理由もなくそんな態度取らないと思うんだよな。何を、私が何かしたとでも言いたいの？Not relatively, I guess. 違うよ。ただ、どうしてかなって。まあいいわ。行きましょう。うん。よし、行こう。行こう。ここにもあった。本当だ、こんなところまで。きっとまだあるわ。結構な数ね。これだけの結界を管理するのは相当大変なはずなのに。クオン、あのさ、ちょっと聞いてもいい？何？どうして一人で十世を連れ戻すことになったの？イシャナにはもっと大勢の魔術師がいるんだよね。イシャナは基本的に外界との接触を禁じられた島なのよ。だ、術を封じられたり、使ったら伝わるようにしたり、いろいろ面倒なのよ。
ただ一番の理由は人材の流出を防ぐためね。それはどうして？魔術師という人材が流出してしまえば、そこで培われた技術や知識がいろんな国に広がってしまうことになるから。他の国の人が魔術を使えると困るの？考えてみて。例えば私がイシャナを敵視する国に魔術を広めたとするわよね。そうか、魔術を使った戦争が起きるのか。そう、だからよほどの事情がない限り自由に外に出ることは許されない。今みたいな非常事態が起きた時ですら、私のような学生が派遣されるくらいにね。でもそれにしたってクオン一人に任せるなんて危険すぎるよ。ある事情で私は10世を説得できると期待されて選ばれたのよ。ある事情って？ごめんなさい、今は言えないの。そっか。でももし説得に失敗したらどうするの？大丈夫、私も何も用意せずに来たわけじゃない。十世に対抗できる強力な武器の使用を許されているわ。強力な武器？そう、魔導協会本部の許可がなければ使えない術式兵器、封印砲槍イザヨイ。イザヨイ、Cool name. イザヨイは攻撃対象の魔術を封じることができるの。魔術さえ封じてしまえば、どんなに強い魔術師だってただの人間になってしまうわ。でもそう簡単にはいかないんじゃ。それはもちろんある程度のリスクは伴うけれど、イザヨイは私の持つ村雲と同じレガシーウェポンと呼ばれる武器に類するものと考えられます。レガシーウェポン？いわゆるオーパーツと呼ばれる古代文明の遺物です。現在の技術では再現できない極めて特殊な力を備えています。オーパーツって言葉はどこかで聞いた覚えがあるけど、特殊な力って例えばどんなの？ユニオンのクリスタルは非常に硬く容易に破壊することはできません。しかし村雲を使用すれば簡単に砕くことができます。へえ、 S の持ってる剣にはそんな力があるんだね。ドライたちも魔導協会で厳重に封印されていた草薙と呼ばれるレガシーウェポンを奪っていったわ。そのレガシーウェポンはどんな力を持ってるの？それが草薙の力ははっきりしていないのよ。具体的な記述はどこの資料にも残っていなかった。そっか、草薙で十世は一体何をするつもりなんだろう。それは私も知りたいわ。発見しました。次はどのあたりかしら。ちょっと集中するから離れていて。どうや。何？ S から話しかけてくるなんて珍しいね。先ほどのクオンの話で少し気になる点があったため、機関のデータベースを検索したのですが。 S が気になるって何を？レガシーウェポンのことです。草薙のデータはロストしていましたが、イザヨイについては見つかりました。封印砲槍イザヨイ、これは大変リスクの高い武器です。使用した際は深刻なフィードバックが考えられます。それは使ったら危ないってことかな。対象の術を封じる強力な効果の代償として、自身も同等の対価を失うと書かれています。対価についての具体的な記述はありませんが、危険であることは確かです。そんな危なっかしいものをクオンは使うつもりなのか。クオンにイザヨイを使わせるわけにはいかない。でもどうしたら。あ、ひなたからメールだ。なんだろう。今日はコロッケです。デザートにプリンもあるよ。こんな時にご飯のメールが届くと気が抜けるけど、でもコロッケか、楽しみだな。晩ご飯のメニューですか？あ、今日はコロッケでデザートにプリンもあるって。早急に任務を終える必要がありますね。God damn it, S. そうだね。
何してるの？向こうに反応があるわ。行きましょう。あ、ごめん。あったわ。And this is where I'm going to be leaving it off for now. Thank you all for joining in. If you enjoyed this little segment, please click the like button, the thumbs up, and share the video with others who might enjoy this, and subscribe to the channel for the daily updates. And I'll see you all next time. See you then. Bye-bye.